Donc, azul fell-awen. Azul, azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul d aḥmayan i Iqbayliyen anda ma llan. Zgelli ad nxedem, xedmeɣ-d un petit live akken ɣef les détenus-agi. Donc, ad sen-iniɣ i wat Buzgan, ḥuddu ḥunnu fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Atan xedmen la réunion, ssufɣen-d d acu ara xedmen azekka, ugad ara yilin i tribunal, ugad ara yilin zdat lkumisarya n Buzgan. Donc, ilaq ad ruḥen. Tagi d yiwet. Tis snat, d yiwet lḥaǧa nniḍen, qerriḥet aṭas, ad sen-sḥissef, yeɛni, i lḥaǧa-agi iqerriḥen. Lḥaǧa iweɛren, lḥaǧa ur nessefraḥ ara. 10 i yemmuten di l'hôpital Iɛeẓẓugen à cause n Covid-agi. 10, quand même, 10 terwiḥin i iruḥen. Icebba ya Rebbi, d ayen qerriḥen mliḥ, mliḥ, d ayen ur ẓriɣ ara amek ara d-nini. À cause l'État algérien, bien sûr, i iɣelqen tiwwura ɣef tmurt taqbaylit, bac akkenni ad tt-mḥun, ad tt-fakken par tous les moyens. Donc, 10 i yewwḍen anda ara naweḍ akkenni, iḍelli di l'hôpital n Iɛeẓẓugen. À cause manque d'oxygène, ulac tiqerɛatin s wacu ara dawin wigad-agi ihelken lcovid. Donc, ad wen-d-iniɣ, ad ken-ihdu Rebbi ay Iqbayliyen. Ad ken-ihdu Rebbi ay Iqbayliyen. Prenez vos distances. Ǧǧet lmitra gar-awen. Xedmet tikmamin. Ssiridet ifassen-nwen s ṣṣabun, s kullec. Parce que lehlak-agi ur yettqil ara d lehlak iweɛren. Lehlak, nekkini, j'avais des amis, dagi di Fransa, 45 jours i wten. 45 jours i wten ɣef umeṭreḥ. Bac akkenni i d-tuɣal-iten-id terwiḥt. Ḥader ad s-teqqarem d akellex, ḥader ad s-teqqarem d lekdeb. Win iwɛan ad ivaksini, ad iruḥ ad ivaksini, mi xas tvaksiniḍ a gma, les distances ṭṭef-itent. Xas tvaksiniḍ, ur ttemsalam, ur toucher la main, ur ttembrasser, ṭṭef leqder-ik, ṭṭef iman-ik, xir tudert-ik, wala ma teḍḥiḍ tewwiḍ-d lehlak-agi, xaṭer lehlak-agi déjà d lehlak ineṭṭḍen, les contagieux. Ad t-id-tawiḍ keččini ar umeddakel-ik, parce que temsalameḍ yid-s, umbeɛd ad t-id-tawiḍ s axxam, ar yemma-k, ar baba-k, s'ils sont fragiles, neɣ ar wayetma-k, s'ils sont fragiles, ad ten-yenṭeḍ, ad ten-tenɣeḍ. Donc, pour moi, tu es un assassin, xaṭer d keččini ur nexdim ara ayen yelhan. Meɛna, l'État algérien, tettwalim ayɣer i d-nniɣ annect-agi, ilaq ad nḥader mliḥ, mliḥ, akken tḥudrem déjà le début-nni, ilaq ad d-tuɣalem ciṭuḥ lemḥadra. Ilaq ad teṭṭfem les distances. Xedmet ciṭuḥ les distances gar-awen. Lmitra-agi ilaq ad tili, surtout, surtout takmamt-nni xedmet-tt, ur heddret ara aṭas. Déjà, akka i k-qqaren, tasusmi d ddheb. Tasusmi, c'est un trésor. Ur heddret ara aṭas. Vraiment, ur heddret ara aṭas. Ur ttmeslayet ara. Xuya, c'est quitte, ur ẓriɣ ara nekkini, je préfère ur ttmeslayeɣ ara, wala ad d-awiɣ lehlak, neɣ ad d-issenṭeḍ isusfan, neɣ ad s-touchiɣ la main, netta yettouchi lḥaǧa déjà, ad d-yawi avirus-nni, ad uɣaleɣ di lmacakil. Donc, ad wen-d-iniɣ, yettuɣaḍ lḥal mliḥ, mliḥ deg Iɛeẓẓugen, quand même, Iɛeẓẓugen, l'hôpital Iɛeẓẓugen, tessnem-t irkelli, d'ailleurs, c'est le seul hôpital i nesɛa di la daïra-nni. Ulac, ulac, ddewla, ulac acu ɣ-tebna, c'est un hôpital ur nesɛi ara vraiment ttawil, un bloc opératoire, par exemple, détourné anda nniḍen, ma truḥeḍ bac akken ad k-pirin, ad k-ceggɛen ar privé, ar Melbusi, neɣ xeddmen akk les affaires, ad k-ceggɛen ar Melbusi, ar Cɛayeb, neɣ ad k-ceggɛen ar, amek i sen-qqaren akk tura, ar Ɛemrus, neɣ ar akk ar widak yellan di Tizi Wezzu, akk sɛan akk ar Kati-nni, neɣ ar Katiya, neɣ amek i s-qqaren, la clinique Kati, ad k-ceggɛen, c'est-à-dire xeddmen am tfermliyin, am ṭṭebbat-nni xeddmen les affaires n wagar-asen, quand il s'agit d'une opération, ad k-ceggɛen, au lieu ad k-teswaniḍ baṭel, ur tesɛiḍ ara iṣurdiyen, ur tesɛiḍ ara ttawil, ala, ala, ad k-ceggɛen bac akkenni beẓẓeɛ lullu aḥemmu. Ad d-rnuɣ kra n leḥwayeǧ nniḍen, ay at tudrin anda ma tella. Cukkteɣ ur nettruẓ ara iqerray-nneɣ pour rien. Nekkini ara wen-qqareɣ, adabu-agi tettwalim-t kunwi, tettɛicim yid-s kunwi, teẓram akk d acu i wen-xeddmen. Ad txeẓreḍ kan, mi ara truḥeḍ s axxam, ad tɛeddiḍ ɣef lǧameɛ i d-ittɛeggiḍ kečč d aɛrab, ad tɛeddiḍ ɣef uǧadarmi, awi-d lekwaɣeḍ i kečč d aberrani, ad tɛeddiḍ ɣef upulis, ad k-id-ittberrim am akken tenɣiḍ. D wamek ara tkecmeḍ s axxam. Ad tmenniḍ ur d-teffɣeḍ ara, mi tewwḍeḍ s axxam ad s-teqqareḍ a wi irewlen i tmurt-agi. D ayagi i bɣan nutni, justement, le projet n Tebboune, c'est de chasser tous les Kabyles à l'étranger. D wagi i d, nekk ad s-d-iniɣ i Tebboune, qqim fell-as. Ha Tebboune. Ya Tebboune, reyyeḥ ɛlih. Ur ɣ-tessufuɣeḍ ara. Nekni d arraw n laṣel, nekni d arraw n tmurt, nekni taqbaylit-nneɣ. Tamurt taqbaylit d ayla-nneɣ, Lezzayer kamel d ayla-nneɣ. L'Afrique du Nord akk nneɣ. Mačči i Iɛerbuben am kunwi, neɣ imakaren am kunwi, neɣ Iṛumyen. Tamurt taqbaylit, d tamurt n Tmazɣa, d tamurt n Cacnaq, d tamurt akk n lejdud-nneɣ yemmuten fell-as. Xaṭer tura nutni atan msefhamen, ǧeɛlen dayen wwḍen lebɣi-nsen, rufan-aɣ d ibexbuzen, ssgen-aɣ s Lqur'an Lkarim, nekni yiwwas kan ad d-iɣli ssqef fell-asen, u ad ten-imḍel. Nekni, ad wen-d-iniɣ, ur ɣ-tesganem ara s leǧwameɛ-nwen, wellah ma sen-txedmem cinq étoiles. Ur ɣ-tesganem ara s les haut-parleurs, wellah ma txedmem, mačči quatre points cardinaux, mačči est, ouest, sud, nord. Ama hwa-wen ad txedmem centre, centre, demi-centre, est, centre, est, ouest, ouest, nord, ad txedmem, ur tcerḍ-tten akk. Ur ɣ-tesganayem ara. Nekni d Iqbayliyen, nekni mazal-aɣ neṭṭef di tnaṣlit-nneɣ. Ahan tcemtem-aɣ akk la Kabylie, tcemtem le paysage, win d Rebbi ara ken-id-iqasen, axaṭer le paysage, la nature, akal i d-ifka Rebbi, tesxeṣrem-t d asexṣer, ur ad tcebbḥem d acebbeḥ, ara s-txeddmem ayennat-n akkagi ar igenni, ad tawim akk ddeɛwessu, a wid ittekkin, a wid ipartisipin, a wid ixedmen ccɣel-agi, a wid mazal ttamnen s Iɛerbuben-agi, mazal ttamnen s cciṭan, mazal ttamnen s Muḥemmed, mazal ttamnen akk s lxerṭi-agi. Arraw-nneɣ, ahan tesseḍacem-ten, teskerhem-asen lḥayat-nsen, la lluzin, la lxedma, la ddin n Rebbi, la tilawin, la ɛcaq, la ddin n Rebbi deg yemma-twen. Ad tafem un jeune, la akk d teqcict, ur ẓriɣ ara ma d leḥḥu tleḥḥum. Kunwi, a la police n yiẓẓan, ay arraw n leḥram, ay iǧadarmiyen, ay ibaṭaren, a les gendarmes bâtards, a la police bâtarde. Vous faites quoi? Ma nettwali-ken d tlawin, nettwali-ken d teḥdayin, nettwali-ken d leqḥab. Nekni un jeune meskin, ma yesɛa une copine, ad truḥem s tkeṛṛust, les brigades, gendarmerie, les 4x4, la police, awi-d lekwaɣeḍ-ik, acu txeddmeḍ da, acuɣer wihin, ruḥ iḥreq ddin n Rebbi-nwen. Nesɛa le droit ad neɛceq, nesɛa le droit, c'est l'adolescence-nneɣ, ad tt-nesɛeddi akken i ɣ-yeɛǧeb, la jeunesse-nneɣ ad tesɛeddi la jeunesse-ines akken i s-yeɛǧeb. Yesɛa le droit d'être amoureux, il a le droit, qqaren-ak nekni s teqbaylit, taqcict ad texḍeb 100, ad tt-yaɣ yiwen. Argaz ad ixḍeb 100, ad yaɣ yiwet. On a le droit de passer dans tout ce domaine. Mačči après, mi wwḍeɣ 63 sna, ad ruḥeɣ ad ttgabareɣ tiḥdayin n 23 ans neɣ 19 ans, win umi neqqar nekni le retour d'âge. Wigi d arraw n leḥram, wigi, ils sont en train de bousiller nos femmes, ils sont en train de bousiller nos mères, ils sont en train de bousiller nos filles, nos jeunes, nos parents. laṣel-nneɣ, les origines, wigi d arraw n leḥram. Ilaq ad d-kkrem ay Iqbayliyen. On doit passer à l'action. Moi, j'appelle les Kabyles de passer à l'action. Nesɛa iẓra. Nesɛa iẓra, neččur d iẓra. Ad newwet s yiẓra. Axi mačči d lbumbat, mačči d atiri, mačči d akarṭuc. Nuni kan i yesɛan akarṭuc, nuni i yesɛan lbumbat. Nekni nesɛa iẓra deg wasif. S yiẓra, dayen. 10 medden ara sen-imten di l'hôpital, mebɣir wiyaḍ. Mazal tura ttmaten. Avirus-agi mer ttafen ad t-id-awin ar tmurt n Leqbayel. Wellah, mer ttafen ad t-id-awin ar tmurt n Leqbayel. Ad qqaret-asen avirus ar daxel leǧwameɛ, iḥreq ddin n Ṛebbi-nsen. Ad kfun akkin fell-aneɣ. Parce que kif kif-iten akk. Am wigi yettẓallan, am wigi xawa xawa-yagi. Tixret-aɣ i ddin n Ṛebbi n xawa xawa-yagi. Ad wen-d-tawin les microbes i Busɛada, Ǧelfa, i Galma neɣ ddin n Ṛebbi, yemma-sen la ttruḥun ar Tizi Wezzu. Kunwi ad teččam tabaɛen. Wellah ara heddren fell-awen ihi. Aḥeqq Ṛebbi ara heddren ɣef tlawin kabyle. Wellah a win yebɣan tameṭṭut ara ar Tizi Wezzu i d-yettruḥu, ara ar Bgayet i d-yettruḥu. Iɛerbuben akk ara ttaḍsan fell-awen. Ay ixabiten, ddin n Ṛebbi-nwen. Acu xawa xawa-yagi? Ad teḥreq ddin n Ṛebbi-nwen s xawa xawa-nwen. Ad tettawim tilawin, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Ay iɛerbuben après ad ttmeslayen fell-awen di Facebook. Nettwali-ten. Ɛni tedderɣel? Ɛni ur nsell ara neɣ? Naɛ ddin n Ṛebbi-nwen, naɛ ddin n Ṛebbi-nwen. Xawa, xawa, ǧibuha ya lewlad, ruḥ ad tefkem. Ad d-tawim iẓẓan. 3 snin ayagi ad tettqewwidem. Mellal 3 ans yewweḍ, yessaweḍ JSK ar la finale. Eh, 3 ans, kenwi acu txedmem? 3 ans tuɣalem d ajeḥniḍ. 3 ans tuɣalem ḥaca ad tṛebbim aqerqur. Tfu naɛ ddin n Ṛebbi-nwen. Ɣer ta akkin, ddin. C'est bon, hein? Dayen ad ḥebseɣ.